Folofola, Ngāue, vahe 12. Pea lolotonga ia, ne ala ʻe he tuʻi ko Hēlota ki ha niʻihi ʻi he siasi ke ngaohikoviʻi. Pea naʻa ne tāmateʻi he leta ʻa Sēmisi, ko e taʻokete ʻo Sione. Pea ʻi heʻene vakai ʻoku leleiʻia ai ʻa e kakai Siu, naʻa ne mo ia atu ʻo puke mo Pita. Pea ko e ngaahi ʻaho ia ʻo e tapu lēvani. Pea kuo ne maʻu ia, naʻa ne ʻai pilīsone, ʻo ne tuku hono leʻohi ki ha hoa ʻe fā, ʻo taki toko fā ʻa e sōtia ki he hoa, ʻo ne tuʻutuʻuni ke ʻoua ke hili ʻa e Pāsova, pea ne toki taki atu ia ʻo fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo e kakai. Ko ia naʻe leʻohi pē ʻa siʻi Pita ʻi he pilīsone, ka naʻe ʻi ai ha hūfia naʻe faitoʻotoʻaki ki he ʻOtua ʻe he siasi, koeʻuhi ko ia. Pea ʻi he hoko ki he pō kae taki atu pongipongi ia ʻe Hēlota, naʻe mohe ʻa Pita ʻi he vahaʻa ʻo ha ongo sōtia, kuo kiʻi ʻaki ha sēini ʻe ua, pea tutuʻu ʻa e ongo leʻo ʻi he tuʻa matapā ʻo tauhi ʻa e pilīsone. Mo e ʻiloange, naʻe tuʻu mai ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea malama mai ha maama ʻi he loki, pea ne taaʻi ʻa e vakavaka ʻo Pita, ʻo ne langaʻi hake, ʻo ne pehē, "Tuʻu ke vave." Pea naʻe ngangana mei hono ongo nima ʻa e ongo sēini naʻe haʻi ʻaki ia. Pea meʻa ʻa e ʻāngelo kiate ia, "ʻAi hono ʻō, pea fakamaʻu ho teka." Pea ne fai. Pea pehē mai ʻe ia, "Ka hoa ho pulupulu ʻo muimui mai." Pea ne hū atu ʻo muimui ki ai, pea naʻe ʻikai te ne ʻilo ko e moʻoni ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻāngelo, ka ne mahalo ko e vīsone ʻoku ne mamata ki ai. Pea kuo na tuku ki mui ʻa e ʻuluaki leʻo mo hono ua, pea na aʻu ki he matapā ukamea, ʻa ia ko e hūʻanga mei he kolo. Pea matoʻo ia kiate kinaua ʻiate ia pē. Pea kuo na hū ki tuʻa, naʻa na laka atu ʻo ʻosi mai ha hala ʻe taha, pea toki mole ʻa e ʻāngelo meiate ia. Pea ʻi he matala ʻa e loto ʻo Pita, naʻa ne pehē, "Tā ʻoku toki ʻea ni kiate au, kuo fekau moʻoni ʻe he ʻEiki ʻene ʻāngelo, pea kuo ne hamusi au mei he nima ʻo Hēlota, mo e fuʻu ʻamanaki ʻa e kakai Siu." Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki.